Bu esinizde bolsa bir kez boldu jaŋa госслужащыларга намаз окмаңдар жаңа жума намазга бармаңдар деген бир не болду. Оган да мен караган жокпун өзүм жума намазга. Жума намазды тастамай өзүм жаңа 5 вакыт намазымды тастамай сүйтүп жүрдүм. Жасырмадыңыз бирок аны. Жасырган жокпун. Өткөн баарлыгы билди, министрлер де билди. Мен көмөкчим, маселен, кебирибизди министр деп калат, мен жаңа намаз окуп жатам. Одан кийин көмөкчим айтат, Нуржан Бауыржанович казыр намаз окуп атыр, 5 минут одан кийин сизге кайтадан хабарласат. Ата бабаларыбыздан келе жаткан дин. Бул динди ұстамайтын болсақ, егер дінге сондай бір немен қарайтын болсақ, ертең ол біздің фундаментіміз кетіп қалады. Ол түсінікті, ата-баба дәстүрі, қанға сіңген нәрсе. Дәстүрі, тіл, дін деген ол өте маңызды нәрсе.